membuang ni. Tahu sudah dia mau berak. nanti kamu orang cakap di dalam mana-mana mengajar orang ke apa, membuang. Jangan berak sudah. Kenapa kita perlu berak di situ, Ustazah? Kalau kabut sudah. Jadi apa perkataan lagi? Hendaklah anda melontarkan air, membuang air apa? Menjauhkan, mengeluarkan. Itu sajalah. Yang batil. Apa yang batil? Air. Rasa berupaya mentadbir diri sendiri. Itu batil. Jangan ada ya. Tadi kita sebut sudah paragraf di atas pesan musannif, jangan ada di dalam hati kita. Jangan sampai dia menempati hati. Masya Allah, tabarakallah. Rupanya dia yang menjadi penghalang, dia yang menjadi hijab, yang menyebabkan kita payah saja dalam soal rezeki. Masya Allah. Dan katanya, dan menetapkan yang hak. Yang itu buang, ya, perasaan itu kita buang. Dan menetapkan yang hak itu. Nah, menetapkan yang hak itu yang mana? Yang Allah Subhanahu wa taala lah pentadbir mutlak. Jadi dhabit, dan menetapkan yang hak itu ai Allah Subhanahu wa taala pentadbir selaku pentadbir mutlak. Itu bahasa orang-orang kerohanian itu. Masya-Allah, tabarakallah. Kerana sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala menolong orang-orang mukmin. Sesungguhnya itu tahqiq ya. Dalam bahasa Arab, dalam ilmu bahasa Arab, inna maknanya sesungguhnya. Itu merupakan bahagian daripada tahqiq. Inna wa ikhwatuha, kana wa ikhwatuha. Nanti kita belajar kesempatan pada sesi kajian kitab. Kerana sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala menolong orang mukmin. Jadi itu tahqiqnya musannif. Kenapa kita perlu melontarkan yang batil itu? Kenapa kita perlu menetapkan yang hak itu tadi? Jadi kerana sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala menolong orang-orang mukmin. Jadi itu adalah bahagian daripada perkara yang perlu kita tetapkan di dalam hati. Tadi sudah sebut di awal tadi. Ya, kalau orang kafir pun Allah Subhanahu wa taala memberi rezeki, apalagi kita yang mukmin. Hanya saja yang ada di sana adalah kepayahan. Nah, kepayahan itu berlaku kepada si kafir maupun si mukmin. Jelas ya? Nah, sekarang kita berjumpa dengan rupa-rupanya salah satu punca kepada kepayahan itu adalah apa ya? Punca kepada kepayahan itu adalah hijab. Punca yang menjadi punca kepada kepayahan itu adalah hijab yang menyebabkan kita tidak dapat pertolongan Allah. Nah, kenapa hijab? Kenapa kita tidak mendapat pertolongan Allah SWT? Nah, rupa-rupanya kerana ada syirik di sana. Nah, itu pandai-pandai kamu orang susun aturlah supaya mudah faham dhabit kita. Walid belajar dulu macam itu. Walid selalu strukturkan satu. Okey. Antara sebab anda menghinakan diri anda kepada makhluk adalah berpunca daripada rezeki. Kata musannif, antara sebab kita menghina diri, menghina, terhina, itu hal-hal berkaitan. Antara sebab anda menghinakan diri, terhina diri, menghinakan diri anda kepada makhluk adalah berpunca, kata musannif, adalah berpunca daripada soal rezeki. Nah, dalam arti kata yang lain, tentang rezeki ini, kadang-kadang sampai kita menghina dan terhina diri kita. Sungguhnya sangat betul. Kan? Nah, walaupun pernah terlibat dengan perniagaan juga, tahukah? Kadang-kadang kita macam kita merayu-rayu orang pula. Kadang-kadang kita terlupa bahawa rezeki itu diatur oleh Allah Subhanahu Wa Taala sebagainya. Nah, mungkin itu bahagian daripada ikhtiar. Tetapi kadang-kadang kita terlampau, tahukah? Terlampau sampai melalaikan perasaan kita dengan Allah. Kita lebih fokus kepada perasaan kita dengan orang-orang yang terlibat dengan kita. Betul. Jadi katanya, antara sebab anda menghinakan diri. Walid baca dalam syarah oleh Salahuddin Tijani, syarah Tanwirul Qulub juga oleh Syekh Salahuddin Tijani, dia mengatakan menghinakan diri di situ atau terhina diri di situ adalah rendahnya rohaniah kita. Rendahnya rohani kita. Jadi rohaniah itu kan dia bermula, kalau kita faham tentang kerohanian, dia rendah, naik sampai meninggi gitu kan. Nah, itu sebahagian daripada makna perkembangan. Jadi perkembangan itu apa? Daripada rendah kepada tinggi, daripada tahap rendah kepada tahap tinggi. Nah, itulah perkembangan. Jadi menghinakan diri di situ maksudnya adalah rendahnya rohaniah ya. Dari sudut puncanya, kebanyakannya adalah daripada hal-hal yang terkait rezeki itu loh. Nah, ini maklumat ini musannif menyebut maklumat ini sebagai pelajaran kepada kita, sekurang-kurangnya kita nanti fikir. Jangan sampai kita menghina diri kita, terhina kita dalam hal rezeki. Ya. Nah, langsung tidak langsung sebenarnya kita terhina apabila kita meletakkan rezeki itu berkait rapat dengan sijil, berkait rapat dengan ini kan. Nah, rezeki itu adalah asing sebenarnya. Ya. Rezeki adalah satu hal yang asing yang tidak boleh disatukan
dengan apapun. Contoh ya, saya katakan ini rezeki dan kepandaian di sini tidak mungkin bersatu. Faham tak? Kepandaian itu adalah alat saja, ya kan? Nah, rezeki di sini kan kepandaian. Saya katakan kepandaian. Macam salah. Nanti ini nampak satu juga ini. Katakan begini. Nah, rezeki itu satu hal yang asing. Begitu kan? Kemudian kepandaian adalah bagian kecil. Begitu. Kan? Kepandaian di sini saja, bagian kecil yang menyentuh. Kan? Paham kan? Nah, jadi di sini ikhtiar ya. Di sini ikhtiar. Di sini bagian kecil ini adalah alat ya ataupun kepandaian. Okey, jelas ya. Nah, jadi pemahaman kita semua ini pentadbir mutlaknya adalah Allah SWT. Pentadbir mutlak adalah Allah SWT. Nah, boleh faham tak? Boleh faham ya? Jadi baik namanya rezeki, baik namanya kepandaian, baik namanya ikhtiar. Semua takdir mutlaknya adalah Allah Subhanahu wa taala. Diri kita di mana? Diri kita berada di ikhtiar ini, berada di kepandaian ini saja. Nah, itu pun dalam lingkungan tadbir Allah Subhanahu wa taala. Kenapa kita sebut begitu? Nah, kerana kita bertolak dengan la haula wala quwwata illa billahil ali. Nah, itu tahu ya. Ini mudah-mudahan jadi maklumat dan kemudian jadi ilmu kepada kita. Kita ada dua hal sebenarnya. Satu hal membabitkan akidah langsung. Nah, kemudian satu hal lagi adalah pegangan orang-orang kerohanian. Okey. Ketahuilah katanya, hendaklah engkau mengambil tahu bahawa orang yang mempunyai keyakinan yang lemah katanya, ya. Orang yang mempunyai keyakinan yang lemah dan pendek akal. Tentulah hina diri itu sudah lazim baginya. Yalah. Maksudnya orang yang keyakinannya lemah, keyakinan dengan Allah SWT itu lemah, kemudian dalam masa yang sama pendek akal. Dan maksudnya di sana tidak boleh fikir panjang, ya kan? Pertama, keyakinan lemah itu soal hati, kan? Bukan pertama, yang itu yang kedua sebenarnya. Pertama, pendek akal, tidak boleh fikir panjang. Yang kedua, baru keyakinan lemah. Ini setting Arab, dia ikut setting Arab. Nombor satu, pendek akal. Nombor dua, keyakinan yang lemah. Karena keyakinan itu soal hati, soal perasaan. Sedangkan pendek akal itu soal pikiran. Jadi katanya, ketahuilah, hendaklah engkau mengambil tahu bahawa orang yang mempunyai oleh nombor satu kan ya, nombor satu pendek akal dan nombor dua keyakinan yang lemah. Tentulah hina itu lazim baginya. Jadi hina diri, hina ruhaniyah, kan? Itu lazim baginya, biasa saja bagi mereka biasa saja. Maksudnya bagi orang yang pendek akal, orang yang keyakinannya lemah, hina diri itu menjadi perkara biasa bagi mereka. Lazim dengan makna biasa ya. Kenapa? Akibat katanya, ya. Akibat terlalu tamak. Tamak dengan makna menginginkan. Perasaan tamak dengan makna perasaan menginginkan sesuatu, melampau dalam menginginkan sesuatu. Perasaan yang melampau dalam menginginkan sesuatu dipanggil tamak. Terbit ya, Mimi. Akibat terlalu tamak, yang boleh sebutkan tadi, apa yang ada pada makhluk, yakni manusia, ya, kerana tamak ya, menginginkan macam mana Mimi? Kerana menginginkan sesuatu secara melampau apa yang ada pada makhluk, yakni manusia khususnya. Itu tengok orang ada itu, kita pun mau ada itu, melampau-lampau keinginan kita. Tengok orang begitu, kita pun mau begitu. Tengok orang begini, kita pun mau begini, kan? Mau lebih-lebih daripada orang pula misalnya kadang-kadang. Itu semua keinginan-keinginan yang mungkin melampau-lampau jadinya, kan? Itu tamak. Dan katanya kurang percaya yakin kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi akibat ya, kata musannif, akibat daripada tamak itu dan tidak yakin dengan Allah Subhanahu wa taala, maka terjadilah hina diri, hina rohaniah kita dan hina jasmaniah. Masya-Allah. Hal yang demikian itu, kata musannif, adalah disebabkan ia tidak Hal yang demikian itu, apa demikian itu isim syarah? Apa demikian itu tamak? Bukan. Hal yang demikian itu hina diri. Hal yang demikian itu hina diri, yang kita sebutkan hina diri itu, hina rohaniah, hina jasmaniah, adalah disebabkan ia tidak nampak. Disebabkan ia tidak nampak bahagiannya. Ia tidak nampak bahagiannya yang terdahulu.
Maksud bahagiannya di situ adalah apa yang diberikan oleh Allah SWT terdahulu sebelum, ya, terdahulu selepas. Contohnya, Mizi kau umur berapa sekarang? 20 dekat sudah kan? Nah, jadi datang umur 21 nanti, oh susah begitu begini. Dia tidak dampakkah daripada umur tapak kaki 2 jari saja sampai umur 21. Contoh, dengan Allah memberikan kepada dia rezeki makan begitu, begini, begitu, begini. Tom yam lah, gulai lah, itulah, inilah, kambing lah. Faham kami? Itu maksud. Jadi kata musannif, hal yang demikian itu apa ayatnya tadi? Hina diri, ya. Hina diri itu adalah disebabkan ia tidak nampak bahagiannya yang terdahulu. Itulah maksudnya. Dia tidak nampak bahagiannya yang lepas-lepas. Bahagiannya di situ terkait dengan isu yang sedang kita sebutkan, kita bincangkan adalah rezeki. Itu termasuk sihat dan sebagainya. Nah, tidak nampak itu. Sakit gigi hari ini, marah Tuhan. Padahal sihat berapa lama sudah? Tidak puas hati, celaka, kurang ajar. Macam-macam makinya sakit. Ini orang Sabah kalau dia marah, pergi dia marah macam mana? Sinalau. Ya kah? Dia sebut sinalau kah? Bobby. Itulah. Nah, kau marah siapa sebenarnya? Contohnya kan. Kita marah siapa sebenarnya? Oh, marah Allah SWT. Kenapa? Karena kasih sakit gigi begini. Marah Tuhan. Kenapa sakit gigi begini? Tahukah sakit gigi itu berapa hari saja? Kau sihat daripada dulu sampai sekarang 19 tahun sudah. Misalnya. Kan? Nah, sama saja dalam hal yang sedang kita bincang. Terkhusus kita makan hari-hari, kita makan sampai sekarang 19 tahun sudah. Walaupun mulut kita sentiasa sebut susah, payah, begitu, begini. Nah, sedar-sedar 19 tahun sudah. Ya kan? Nah, mulut Walid pun dari dulu sampai sekarang payah, susah, sedar-sedar 54 tahun sudah. Tidak mati, Pak. Kenapa? Karena Allah melimpahkan rezeki. Sama saja keadaan. Kan? Begitulah. Masya Allah, tabarakallah. Penuh hikmah. Jadi katanya, hal yang demikian itu, hina diri, adalah disebabkan ia tidak nampak bagiannya yang terdahulu. Dan lebih-lebih lagi dia tidak mendapat limpah kurnia daripada Allah SWT. Dan lebih-lebih lagi katanya. Itu satu. Yang pertama. Yang keduanya, lebih-lebih lagi itu yang kedua. Dia tidak mendapat limpah kurnia. Limpah kurnia ini biasanya istilah pendeknya rahmat saja. Ya kan? Limpah kurnia rahmat. Rahmat apa? Rahmat daripada Allah SWT. Tentang apa? Yaitu percaya yakin. Yaitu percaya kita tukar yakin, ya. Yaitu percaya yakin dengan janji-janji Allah Subhanahu wa taala memberi rezeki ke atasnya. Dia tidak dapat rahmat itu. Rahmat meyakini janji-janji Allah Subhanahu wa taala dalam hal rezeki. Begitu. Ataupun meyakini janji-janji Allah SWT dalam hal memberi rezeki kepadanya. Dia gagal di situ. Dia tidak mendapat rahmat di situ. Rahmat untuk meyakini. Meyakini pun satu rahmat juga, Pak. Kan? Kita pun kalau Allah SWT tidak kasih rahmat, kita pun tidak tahu mau yakin macam mana. Dulu Walid pun sama saja. Tahu mau yakin. Yakin, tidak tahu mau yakin. Sekali Allah SWT ajar. Allah SWT buang Walid pergi ke India. Kan? Seorang diri. Umur 15 tahun. 15 tahun. Seorang diri saja. Kau mau buat apa? Kan? Mau mati ke, mau hidup ke, mau mana. Dari di situlah belajar yakin. Allah SWT apabila kita meyakini Allah mudahkan saja. Perjalanan itu bukan dekat, berhari-hari, ya kan? Tapi semuanya menjadi mudah saja. Boleh cerita sudah, ya. Datang Allah SWT hantar orang putih yang pakai surah dalam saja. Perempuan insyaAllah. Jadi kesimpulannya, kita perlu meyakini Allah Subhanahu wa taala. Kemudian katanya, jika terjadi sikap menghinakan dirinya kepada makhluk, jika berlaku kepada kita, ya, menghinakan dirinya kepada makhluk yang kita sebutkan tadi, rendah rohani dan sebagainya. Terjadi pula azab kelalaian. Apabila terjadi sikap, ini bahagian daripada personality, bahagian daripada syakhsiyah, gitu kan? Jika terjadi sikap menghinakan dirinya kepada makhluk, berlaku perkara itu. Terjadi pula azab kelalaian, maka berlakulah kepada kita salah satu yang diistilahkan azab, ya, iaitu kelalaian. Macam orang sembang, orang cakap dalam talk sana, book sana, jika Coldplay itu menyanyi-nyanyi stadium penuh dengan 75,000 orang, kenapa tidak datang pun azab? Ada orang bertanya begitu, kan? Itu pertanyaan orang-orang yang sebenarnya mereka sendiri kebingungan. Hakikatnya keberadaan mereka itu adalah azab, ya. Keberadaan mereka di dalam konsep itu azab sudah.
Kerana azab itu tidak semestinya keadaan-keadaan yang menyakitkan dan sebagainya. Azab itu termasuk kita jauh daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Masya-Allah, tabarakallah. Jadi katanya terjadilah pula azab kelalaian. Nah, musannif pun menggunakan istilah yang sama, azab kelalaian. Kelalaian itu satu azab sebenarnya. Dan lupanya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi lalai dan lupa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Puncanya apa? Punca kita lupa lalai kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sampai-sampai dalam hal rezeki pun kita lupa lalai kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kenapa? Puncanya kerana kita terlibat dengan sikap menghinakan diri kepada makhluk. Nah, jadi kita payah faham menghinakan diri situ, sikap rendah rohani kita. Salah satu bentuk rendahnya rohani kita adalah tidak berhubung dengan Allah. Sebaliknya berhubung dengan makhluk. Tidak mengagungkan Allah di dalam perasaan kita. Sebaliknya mengagungkan. Masya Allah, tabarakallah. Kemudian kata musannif lagi, sedangkan azab siksaan di akhirat. Sedangkan azab siksaan di akhirat lebih dahsyat lagi. Allah, itu dunia saja. Azab kelalaian, lalai dan lupa itu di dunia saja. Di akhirat nanti lagi dahsyat azab. Nah, itu sudah tentu kan. Ketika kita lupa lalai, disitulah mula kita terlibat dengan dosa begitu begini. Kalau tadi kita sebut syirik saja dalam soal rezeki, kan? Ya, sekarang sampai di sini, nah itu sudah membabitkan jasmaniah kita, halal haram kita tidak peduli sudah. Betul? Masya Allah. Sebaliknya, jika imannya sempurna, dan ia amat mempercayai, ay meyakini. Saja kalimat itu kita tukar kepada yakin. Jika imannya sempurna dan dia amat meyakini Allah Subhanahu Wa Taala, pasti dia menjadi mulia. Ya, pasti dia menjadi mulia. Lawan hina tadi mulia ya. Nah, berarti pasti ia menjadi mulia. Berarti apa yang mulia itu? Rohaniahnya, jasmaniahnya. Mulia itu sebagai gambaran perkembangan, ya, sebagai gambaran perkembangan rohani daripada hina kepada mulia. Nah, itu bagus. Jangan daripada mulia kepada hina, ya kan? Makin mau mati semakin hina, semakin mau mati semakin hina lagi. Kenapa semakin mau mati semakin hina? Gila karaoke. Dia gila karaoke 60-an, lagu 60-an. Karaoke, sampai di karaoke ada GRO, dia meraba-raba GRO, ya kan? Buat maksiat sebagainya. Nah, itulah lagi hina. Nah, itu mudah-mudahan Allah melihat jaga kita ya. Jadi katanya, sebaliknya jika imannya sempurna, kita pun belajar sudah tentang kesempurnaan iman. Belajar sudah semua orang. Kemudian katanya lagi, dan dia amat meyakini Allah SWT. Nah, itu sebahagian daripada kesempurnaan iman. Kan? Meyakini Allah SWT. Pasti dia menjadi mulia. Pasti dia, nah dia itu diri, tadi kita sebut dia di diri ya. Dia itu diri, nah diri itu rohaniah dan jasmaniah. Rohaniahnya menjadi mulia, jasmaniahnya pun mulia. Di sisi Allah SWT. Dan kuat pada pandangan mata makhluk, dan kuat, mulia dan kuat. Apa maksud di situ ya? Mulia dan kuat pada pandangan mata makhluk. Maksudnya dia tidak bergantung dengan makhluk, bergantung dengan Allah Subhanahu Wa Taala, bergantung dengan Yang Maha Kaya. Nah, itu yang menyebabkan kuat. Jiwa menjadi kuat kerana bergantung dengan Allah Al-Haq yang Maha Kaya. Sedang makhluk itu fuqara. Innallaha ghaniyun. Sesungguhnya Allah SWT itu ghaniyun, terkaya. Wa antumul fuqara. Wa antumul itu bukan manusia saja. Sekalian makhluk seluruhnya. Nah, semuanya fuqara, semuanya miskin bapa. Kan? Nah, kita bergantung dengan yang Maha Kaya. Kan? Faham tak? Nah, itu Allah, Masya Allah. Pasti dia menjadi mulia dan kuat pada pandangan mata makhluk. Yakni manusia. Musannif menyebut manusia saja secara khusus. Ini kerana sesungguhnya Allah Subhanahu Wa Taala ada berfirman dalam surah Al-Munafiqun ayat 8. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Walillahil 'izzatu walirasulihi walilmu'minin walakinnal munafiqina la ya'lamun. Walakinnal ada alif lam mim ya. Walakinnal munafiqin nun ini dipanjangkan begitu ya. Sepatutnya ada alif. Dia pakai apa nama ini? Apa dipanggil lah ini? Munafiqina. Gitu. Walakinnal munafiqina. Betul kan? Tengok dia nak tengok. Walakinnal munafiqina la ya'lamun. Artinya, dan bagi Allah Subhanahu Wa Taala kemuliaan, ya. Bagi Allah Subhanahu Wa Taala kemuliaan, dan bagi rasulnya, artinya bagi rasulnya pun kemuliaan, dan bagi orang mukmin, ya. Dan bagi orang mukmin. Nah, kita berada di tempat di posisi orang mukmin. Jadi, kalau Allah Subhanahu Wa Taala itu mulia, maha mulia,
Rasul dimuliakan oleh Allah SWT, dan orang mukmin pun dimuliakan oleh Allah SWT dan Rasul. Nah, itu maksud. Nah, sekaligus ayat ini menjadi dalil tentang Allah SWT memuliakan orang mukmin. Ya. Dalam huraian-huraian lain menyebut Allah SWT memuliakan orang mukmin yang sebenar. Nah, jadi dengan kemuliaan itu tidak mungkin Allah Subhanahu wa taala memayahkan, ya, melainkan urusan-urusan lain. Jelas ya? Kemudian kata musannif, mulianya orang mukmin dengan Tuhannya. Itu penjelasan. Mulianya orang mukmin dengan Tuhannya. Dia ada perkataan adalah, ya. Mulianya orang mukmin adalah dengan Tuhannya. Mubtada mahzuf. Jadi mulianya kita orang mukmin ini adalah dengan Tuhannya. Jadi apa saja yang terkait dengan Tuhan, terkait dengan Allah SWT, semuanya mulia. Betul. Nah, zikir terkait dengan Allah, ya, mulia. Salawat terkait dengan Nabi dan Allah, ya, mulia. Apapun. Okey. Tidak ada satu pun yang lebih mulia selain dapat bersama-sama Allah Subhanahu wa taala. Masya-Allah, tabaraka. Ya. Tidak ada satu pun. Nah, ini terkait dengan hal. Tema kita, ya, terkait dengan keadaan, istilah terjemahannya atau kita sebut hal. Tidak ada satu pun hal yang lebih mulia ataupun keadaan yang lebih mulia selain daripada dapat bersama-sama Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau berfikir, ya, berfikir kepada Allah, ya kan? Berperasaan terhadap Allah Subhanahu wa taala. Masya-Allah. Nah, itu sudah sangat mulia, sangat besar di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ini pikir dunia saja, ha? Kan mili? Nah, lanjut. Ini kerana kemuliaan yang sebenarnya adalah Tuhannya. Kenapa? Apa musannif menyebutkan di awal, katanya tidak ada satu hal pun yang lebih mulia selain bersama Allah Subhanahu wa taala. Bersama di sini bukan berkongsi, ya. Bersama di sini maksudnya cenderung, menjurus. Tidak ada satu hal pun yang lebih mulia selain daripada bersama-sama cenderung, menjurus kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, betul. Kalau kita menjurus kepada makhluk, nah itu nambah hina kita. Nah, orang respect, orang tabik dia kerana mereka mau sesuatu daripada kita, ya. Jika mereka sudah mendapat sesuatu daripada kita, nah ketika itu kita hina. Tapi dengan Allah Subhanahu wa taala yang kita sebut cenderung sebagainya tadi, nah itu semakin lama semakin Allah meninggikan darjat, semakin memuliakan kita, semakin memudahkan urusan apapun dalam, insya-Allah, tabarak. Nah, jadi kata musannif, kenapa? Ini kerana kemuliaan yang sebenarnya, ya. Kemuliaan yang sebenarnya adalah Tuhannya. Adalah, sebagai perkataan adalah aikan di sana yang kita sebutkan tadi. Ini kerana kemuliaan yang sebenarnya adalah istilah kita apa? Hubungan. Istilah kita hubungan dengan Tuhannya. Masukkan hubungan dengannya. Dan tidak ada satu pun yang mulia selain dia. Dan tidak ada satu pun, sama saja istilahnya tadi, hal. Artinya tidak ada satu pun hal yang mulia, yang membawa kepada kemuliaan selain daripada hal yang berkaitan dengan dia, Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi hal yang berkaitan dengan Allah Subhanahu wa taala sesungguhnya mulia apapun, masya-Allah. Jadi mulianya orang mukmin itu adalah kerana dia percaya, yakin. Jadi mulianya orang mukmin itu adalah kerana dia percaya, yakin Allah SWT yang memberi rezeki dan menolongnya, bertawakal kepadanya. Jadi mulianya orang mukmin. Jadi orang mukmin itu mulianya di mana? Mulianya kerana dia yakin Allah SWT memberi rezeki dan Allah SWT lah yang menolongnya. Tawakal. Bertawakal berhubungan kepadanya, berhubungan dengan Allah SWT. Nah, ini keyakinan orang mukmin dari sudut akidahnya dan dari sudut rohaniahnya. Hanya saja pandangan rohaniah itu lebih halus, lebih seni. Dari sudut pelaksanaan itu lebih seni. Masya Allah. Jadi rupa-rupanya mulianya seorang mukmin itu apabila mereka meyakini Allah Subhanahu wa taala yang memberikan rezeki dan Allah Subhanahu wa taala yang menolongnya, membantunya untuk tawakal. Jadi dipandang lain dengan sebab bertawakal, dengan sebab meyakini Allah memberi rezeki, nah itu yang menyebabkan dia. Subhanallah. Oleh itu katanya, oleh itu tidaklah dia menjadi hina. Oleh itu tidaklah dia mukmin, ya. Oleh itu tidaklah dia si mukmin menjadi hina lantaran amat mempercayai meyakini. Lantaran amat mempercayai meyakini Tuhannya Allah SWT dalam pembahagian rezekinya, ya, dalam pembahagian rezekinya, dan dia tidak akan berasa, dan dia si mukmin tidak akan berasa duka cita
terhadap sesuatu yang menimpanya, dan dia si mukmin itu tidak akan berasa duka cita terhadap sesuatu yang menimpanya kerana amat kuat berpegang. Ini akidah sudah. Amat kuat berpegang dan percaya yakin kepada Allah Subhanahu wa taala yang sentiasa ada kurniaannya. Insya-Allah. Nah, ini implikasi ya. Implikasi daripada apa? Implikasi daripada mulia, ya. Implikasi daripada menjadi mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi katanya ke atasnya lantaran ia mendengar firman Allah SWT. Nah, berkaitan dengan hal ini, si mukmin itu barangkali mendengar dia firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Ali Imran ayat 139. Surah Ali Imran ayat 139. A'udzubillahi minasyaitonirrajim wa la tahinu wa la tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Janganlah kamu menghina diri, ya, menghina diri. Nah, jadi di sisi orang-orang kerohanian, terjemahannya itu tadi, merendahkan rohaniah. Nah, nanti membawa kepada merendahkan jasmaniah. Janganlah kamu menghina diri, yakni berasa lemah. Dan janganlah kamu berduka cita. Ya. Janganlah kamu berduka cita. Sedangkan kamulah yang di atas, yakni tinggi pangkatmu, kedudukanmu daripada orang kafir. Si mukmin itu tadi ya. Sedangkan kamulah yang di atas. Kamulah yang di atas. Apa maksud di atas? Yakni tinggi pangkatmu daripada orang kafir. Tinggi kedudukanmu daripada orang-orang kafir ataupun orang-orang yang dimurkai oleh Allah SWT. Jika kamu orang-orang mukmin, dalam tafsiran lain mengatakan jika kamu benar-benar mukmin. Kalau kita beriman betul-betul, ya kan? Nah, itu maksudnya. Nah, jadi kita mulia, kita tinggi daripada orang kafir pada sisi Allah Subhanahu wa taala. Masya-Allah. Jadi kita mau rasa rendah diri buat apa? Mau rasa lemah buat apa? Kan mau rasa rohaniah kita rendah buat apa? Pada keadaan kita lebih mulia daripada siapapun. Maksudnya daripada orang-orang yang tidak terlibat ilmu, ya kan? Masya-Allah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala melimpahkan kepada kita tahuannya. Mana kata musannif, menjadi mulia mereka adalah karena mereka meninggalkan perasaan tamak. Dia sambung maqal wallah. Pusing saya. Ada soalan kah? Tidak ya? Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah lana fil 'arif warzuqna fahman nabiy. واجعلنا من عبادك الصالحين اللهم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعم الله من النبيين والصديقين والصالحين اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وانت خير الفاتحين اللهم اعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين.